Te bin te ut'il ya kaltik te a'tel te yajwalel te lum te tey a, te mach'a yak'oj sba ta jun organización a, yak xba ka'iytik stojol te bin ut'il ya kaltik ta kuxinel, bin ut'il stalelik, bit'il ya spas te ja' yuch'eje. Bueno, bila ya jmulan ya jnoptele, pues ya jmulan te ay experiencia kich'tel ya xju' kak' li' ta banti comunidad, banti jlumal, porque yu'un jich ya kich'tik tel a te a'yej o experiencia yu'un te yantik países. Te pajele ya xboon ta Oaxtepec, Morelos, ta banti k'alal México. In te binti ya xba jpasotik ta banti ta muk'ul tsobleje, ja' xba kalbe bajotik te binti yilel te jkuxlejalotike sok te yantik paíse. Compartir mis experiencias de lo que tengo acá y escucharlos a los otros, qué experiencias traen para el mejor crecimiento de nuestras comunidades. Aprender más cosas por nuestros pueblos, por nuestra gente. Ya jpas viajar li' xkaltik ta Morelos, ya xboon, es que ya xba kal ek te bit'il ay jkuxlejal li' ta banti jlumaltik ya, jich xba ka'iy tal ek te bit'il ay eke, ja' yu'un jich xba ka'iy tal ek te wa'iye. In te talon a, la jmulan te kuchel te avión a, lek la jka'ay, k'axon tel ta México, julon ta Morelos. Te orita yo'tik te julotike, te li' ayotikix, k'ax ya jmulan te tsobleje, ya jmulan te la jkuintik ta tsoblej te yantik país, k'ej mach'atik k'ejtik jachinik tele. Lom tulan a ka'iy te bit'il ayik te yantik paisetike, mach'atik mayuk ya alike, bi yu'un ay to xan te bit'il ya yalik a te bit'il tene ay me tene costumbretik te bit'il ayotik ta jujun paraje, jich yu'un ja' me la ka'antaytik bi, kalbe jbatik bit'il ay te yantik paisetike sok te jo'otik eke. Sok la ka'iybe te sk'opik te bin ut'il stalelik, bin ut'il xkuxlejalik, bin ut'il yakalik ta a'tel sok te ya'alik eke, bin ut'il ay stalelik sok te ya'alike, ay swokolik. Ay ya xin, yakal stsobes sba ek sok aka'y ek te ya xbajt ta chonel te ya'alike, ya yich' pujel te ya'alike, sk'inalike, pero bin la spasik jun la xa yak' sbaik, jun la xa stsob sbaik, jich ya kol yu'unik ek te ya'alike, jun la xa stsob sbaik a te la xchapik te la skoltayik te slum sk'inalike. Algo nix tulan sk'oblal nix ts'in, tulan fuerza, tulan sk'oblal melel ta swenta te ka'altik. Porque te ka'altike ya sk'an ilel, ya sk'an k'uxultayel, porque ja' jich kuxinemotik, es que teme ma xkich'tik ta cuenta, ma xkich'tik ta muk' te ka'altike, ma ba lek te ka'altik ya'el te k'alal ya jtuntik, k'alal bintik ya jpastik lantik ya'ele. Bisik te tulane melel, teme ma nix la apas te awa'ale, ma la apaye. Sino que ya xlajtik yu'un te chamele. Ya xtal te k'ak'e, xtal te tsa'nele, xtal te k'ux ch'uch'ule, o según bintik xtal te chamele. Ya tulan ts'ibe. Ja' stulanil sok ts'inek te yan ts'ineke. Te manchuk a te skoltay away te slum sk'inalik ya'alik ts'inek, k'ejatik ts'ineke. Bit'il xkuxin awal ts'in jichuke. Ya xlaj te binal ja' ts'in. Melel te ja'e ja' kuxulotik yu'un. Kilix away te bixi xchapanej sbaik, bixi la ay te organización yu'un te CLOCSAS, pero ay nix ba a'tejonix ts'inek, pues a'tejon ta swenta te ta banti inclusión social, pues la jpastik te la ay pregunta chanel mesa te a'tejotik, pues wan nax t'ujbil o sok lek nax yilel te la a'anotik sokit to te yantik xan país. Te naxe la jpas a'telil porque jich talemon te yu'un ya kak' ta ilel te bit'il te ya sk'an ya yil ek te bit'il ya jpastik te yu'un te prueba yu'un te calidad de agua, te naxe la jpastik la me yilik, a'tejon lek, hasta la yilik te jmololab ya'alik te mach'atik k'o yilon eke, hasta la smulanik, t'ujbil la yilik, ahora sí wen lek te awa'telik, wen lek bit'il la apasik jich to xi k'alal. Ja' te bit'il la kiltik te bit'il ay ma ba ich'bil ta muk' te sk'op te antsetike, y sok jo'otik ay ta jwentatik te antsotik te sleel te ja'e. Melel te jo'otik ta banti jlumaltike ma xkich'tik ta ich'el ta muk' te antsotike, melel te a'tejtuunele ja' te puro winiketike, mayuk ba kilik x-och ants. La yal awa'y te jich bit'il tulan sk'oplal te swenta ja' aba sk'oplal to te bisik te antsetik te tulan sk'oplal. Tulan nax sk'oplal te antsetike, ja' awa'y te ja' sitluyej stukel, como ja' sitluyetik te ja'e. Jich yu'un la yak'onik k'axel ta nakle ta banti naktibal yu'un te bit'il ba k'axon ta swenta te país yu'un Méxicoe, to nax k'axon ta nakle, la xa ts'in abi boon ta salón 3 jo'otik, jich yu'un ja' ba kaltik te bintik ut'il ay a te swenta ka'altike, jich yu'un t'ujbil la ka'y a te bit'il la xchol ka'ytik a te mach'a te la yalbotik a te te bintik ut'il stak' xcholik ka'iytik y jich la jsutik y la jmulan te bintik ut'il la jpastike, la jpas participar tey ek a. Te la jnop ba'el eke, casi algo nix ay banti la jnop ba'el ya'el, banti algo lek ta pasel la jnoptiklan ba'el, porque ya xk'o kalbe ya'el te jlumal ya'el eke, te banti jkomonal ya'el eke, ya xk'o tsobtiklan, ya xk'o ka'be jnopik ya'el ek te bit'il tal kil ba'el, te bit'il ta pasel te ka'altik, bit'il ta ilel, bit'il ta k'uxultayel, ta kanantayel, hasta bit'il ya jpastik limpiar te ka'altike. Nos va a servir mucho para nosotros como gestores. Para mí es importante la presencia de las otras redes porque es impartir conocimientos y experiencias para que así llegar a compartir con nuestra gente también, para que así haya un avance. Cosas nuevas que aún no sabíamos cómo plantear hacia la comunidad, el manejo de todo, más que nada todo lo que es cómo hacerse responsable de sí mismo, buscar alianzas para poder fortalecer el grupo. Bin ut'il stjalelik te yan lumetike, bin ut'il yak stajbel sbukulik, bin ut'il ta koltayel ya'el te jlum k'inaltik. Jich bit'il jo'otik te ya kalontik te uts'inel yu'un ya'el te ajwalile. Yakuk nix la jtsob jbajtik ts'in ek, junuk nax ya kak' jbajtik, jpastik jbajtik ta organizar ya'el skoltayel te jlum k'inaltike, ka'altike. Bi la kaltik, ay experiencia ja' ya jk'antik te bit'il ya jkich'bey jbajtik te snopil yu'une, porque jich ya xk'o kaltik a te banti jachamotik tel y jich ya talamotik yu'un to te tsoble y te a te bit'il te ay banti la jpastik te a'tele, ay ba pajal ya'el te costumbre. Como costumbre ay ba pajal ts'in, ja' talotik ya'el, pas jbajtik te compartir experiencia ya'el te yantik país. Jujts'a nax ko'tan ya'el, ko'tan xan ay ba bayal la jnopbel ahorita to. K'ajk'al ahorita ini mayuk bin ya'el, mero contento, lek ayon, xkuxet k'inal la ka'iy, hasta la ka'bix te we'el, ahora sí tranquilo ayon ay cha'e. Tranquilo ayon, contento porque jujts'a k'inal la ka'iy, k'axix tel to te talleres, k'axix tel to te bin xi ya ka'iytik stojol o bin xi ya yalik ek te yantik países, porque jujts'a k'inal la ka'iy ek y jich ya kich'bel ek ta banti comunidad ya xk'o kalbey, porque jich, como jich ya sna'ik stojol te bin talamol ta banti Morelos.